Í viðleitni minni til að fara að vlogga, þá óf ég netleita öðrum konum sem vlogga, helst konur á mínum reki. Og það var fátt með fína drætti. Ég fann heilmikið af vloggi frá konum sem voru að velta fyrir sér hvar allir kven vloggararnir væru. Ég fann líka aðrar konur sem að virtust hafa bara þá köllun í lífi sínu. Að nota þessan net mínútur sína til þess að kenna þeir konum að mála sig. Ef þeir voru ekki að kenna þeim að mála sig, þá voru þeir að kenna þeim að greiða sér hárið. Þriðji flokkurinn, þær voru að sýna okkur hvað þær höfðu keypt á einhverju útsölunni, annarkvort fatnaður, skartgripir, make-up eða hárskrudd. Svo til þess að ljúka þessu skildu verki, svo þessi bara frá í eitt skipti fyrir öll, hvernig maður greiði sér og mála sig, þá ætla ég að gefa ykkur einsýn í það hvernig miðaldra kona fer á fætur, greiði sér og mála sig og smælar framan í heiminn það sem eftir dagsins. Það var sem sagt meiningi að sína hverju miðaldra kona þegar hún fætur greiði sér, busta tennirnar og allt það, en fannst þegar gerum mönnum búiðandi. Ég ógreidd og óþrifin en það stendur til bóta. Jæja, þá ég klædd og komin að ról og ég ekki frá því að það sé allt annað að sjá mig núna. Hafið það gott í dag, elskurnar.